Srinagar Pirsok Khopjak Jarun Bazai Amchani Taku Pramod Debbarmani Sajak 12 বছর 7 মাসনি Tanushiri Debbarma Sanja Jorawa Nokni Ongkhori Thangai Nogo Kifili Phaya Ongai Nokni Bororo Yang Uyang Naitugui Naibo Naitugui Manya Ungmabai Srinagar Pirsok Missing Diary Silekya Naima Thangrok Bebak Pati Mungnoti Cheri Naimani Ula Shaimanka Umar Kasukya Sikili Tanushiri Debbarma Kwmajakya Sakno Nokni Ongkhori Thango Asam Hasteni Khalil Uddin Miyani Sajla Jamir Uddin Miyabai social media ni bisingte sinilai hne huija koktomani bisingte Saimanka Tanushiri Debbarma nok yakare nukhuni borokno yakare kobuni borokno khafure nokni ongkhori thangthini mini kameni no mama kalaine bisi nei jini umorni Sumon Debbarma ni chubachu tongo hni bo Saimanka Tanushiri Debbarma no sakbai thangno Badargar rail station Tunuyi Rio hne khuk peplai saka Sumon Debbarma te bini yago mankha Tanushiri Debbarma ni mobile te bini nokni nokhlawan kalaijakhe mankha simbo bebak pati mungni kubi koktoma saimanmani ulo Tanushiri ni nukhuni bororo beleno wana mawa kalailajak umor kasukya jerai waisaphano nokni borok bai chali tongyakhu tabuk boro tongkhana bo jagawa thangai tongoi khana hne wansuk lai wana lai mokolni mukte yorei Sajangno daisa kifili manani mujung laijak bini nukhuni borokrok Ancarai ke mia sara satjani saringni sara satjani hoite kemajak kemaman pore khobor phone khairung naikha maya eng phone khanya kya maya a pore phone bai rutuk laisuka train station thangkha bazar ghat thangkha kasoi nai rakdan hne khub thangnai lekhe chesta khainai lekhe marokliya abono tabo bomo haijani kha sungsai mayang to hata phone bai to asu kokrok to sama khanaya bono borok bisibak message rok sui ko na haima tongo phone bai ke asu khunu thebai ang kok sai tong nu yata bono bisiba ke ar pore mia te ke gotna ke bini mama kalai kasya bono tunuji ni sawoi bo tunuri khapu bazar gat jora ke abono bazar gat jora tunuri o chalabai ma ko malai ri ri hin sawbo bin mama chalano ba siniya pu bobo thikna rok naragya hinchau chehra rok nu ujak hinchau sin borogya pu bo je samani ke onyo jat hinchau kubul laikya bolte jeng abono saimiya bo hajani ke kubul laikya borok bin mama saw apurukai phungo sungpurukai gosiya bo soje gosiya apore u lamao jara bunyungnai rok sawiche bono ulo gosirima botlang hne जोंनिया सारिगन सानजा जरावनो प्राय 7 रगनो एफआर खायगाबनो थानाव महय गठन आंथागा आनजेराय नि थानाव रिपोर्ट दिखा जोंखै ताव बिको जेराय गाहाम फोरों खै तुइ नगो दैमा नगो नायता आन बुंखे प्रमोद देबरमा मखै ताव दङ रामचन्द्र बाबा जेराय बुंखे Tanushiri Debbarma